Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Iten tuna ithusim sei diu chu hile, numei khat Jennifer kiti hi anatohna muna chen a, lampi keh khat na petrol pump ho a pasal ijat ham khat in ana rape a, iten le thuma kona chu mi nga lang in ahin rape jou phat na chu iti phu lah ham ti ho chu ihin sei diu ahin, hijeh chun abula kona jona gei nahin ngaipeh un lang, channel a thah nahile lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diu in kahin tem uve. Thusim chu ahile pan tau hite. Thusim kipat na hin numei khat akimun ahi. Amin chu Jennifer ahin, ama hi writer khat jong ahin, ama hi gamla a in rent ala a, chulai muna chun ache tan ahi. Lamkah a chun petrol pump khat aumin, petrol pump a chun pasal thum aumin, amin u chu ahile Andy, Stylist, Johnny ahin. Jennifer jong chun chulai muna chu athah ahijeh chun amaho chu adong tan ahi, lampi hoilanga kona kiche ham ti hi adong tan ahi. Johnny jong chu jachat ahel a, Jennifer chu lampi aseipeh tan ahi, lang langa hin che in tin aseipeh tan ahi. Jennifer jong chun kakipah e tin, ama jong chu petrol pump a kona chun ahung doh tan ahi. Jennifer chun gamla a in rent ana lahna muna chun alhung tan ahi. In vel a chun koima aumpon, ajeh chu writer ho kiti le, amaho hin mun thip lai, mi husatna jahlouna, ahilou mi umlouna mun ho a chu lung agel uva thil asut jiji uva chun Jennifer jong hin tabang mun gamla a chun rent house ala ahi. Jennifer alhun phat na chun athil ho chu aladoh in, asem tohtoh in, akikoi tuptup in ahin. Anatoh ding chu atong pan kit tan ahi. Chomkhat jou chun akhop thim phat na chun aju hai chu aladoh in aju chu adon in ahi. Chomkhat jou chun avon a chun aju hai chu akitang lheh in avon ho jouse chu akot gam tan ahi. Jennifer jong chu agenthei bangin insung langa che in akisut lheh in avon ho chu von dang cheng louva, von dang ikhat louva, kikhel louva, avon ho chu sut lheh a bathroom langa chu che in avon chu asop tan ahi. Avon asop lai pettah chun koiham khat in guhthim in ave in Jennifer vang chun ana hepha pon ahi. Chomkhat jou chun Jennifer chu toilet in ache gu in ahi. Toilet na aga ache gu chu a eh ko chu avet na le a eh jam gam atan ahi. Jeh na chu toilet chu ajam phat na chun asem ho akou kit tan ahi. Asem ho ahung phat na chun amin chu hile Matthew kiti ahin, a toilet chu asem phat peh tan ahi. Jennifer jong chun kipah val a Matthew toilet sutheng pa kiti jeng le ama chu abeng lai tah chu ha chop in achop tan ahi. Achop jeh na chu Matthew jong chu sum la lou hel a kipah tah a gangchel a lhai doi jeng ahi. Chujou chun Matthew jong chu ahung phei in, ahung phei a chun John le Stylist le Andy chu amu tan ahi. Petrol pump a natong ho chu amu in, amaho chun nga ana man uvin ahi. Akom uva chun ache tan ahi Matthew chu. Amaho chun nga ana man uvin, Matthew chun city a kona hung numeinu chu tuni a in uva kache le eichop e tin aseipeh tan ahi. Khat ho thum chun alungthim u ahung sepan kit tan ahi. Amaho thum lah a Andy kitipa chun Jennifer video chu avetsah tan ahi, aloi ho chu. Amasalang jep ma ina sei u Jennifer in von sop pen a ana ngai lhih, ana ve lhih a chu Andy hin ama chun video ana kapdoh ahi. Video chu avet phat un next scene a chun topuma Jennifer chun ju adon in akimun ahi. Aloi ho chu akitim jou pouvin, tenle athil gel u jong chu aphalou langin agel tauvin ahi. Chupet tah chun polanga thil khat ahung gingin, Jennifer jong chun agave in, kotgah hon chu imacha amu pon, ahivang chu anoi lang vetna le vacha khat athi amu in ahi. Akicha val in aga dindoh le a store room langa chun aga vet le kot chu akihong in amu in ahi. Ama jong chu gangchel a che a kot chu aga kam tan ahi. Ahung kile in a insung u aga lut chu a laptop screen a chun petrol pump a mi thum um chu alim ana umin ahi. Ama jong chun amu phat na chun kidang asa val in, iti ka laptop a amaho thum lim um ham ti hi agel tan ahi. Jennifer chu akicha pan tan ahi. Aga kihei lele le athum uva chun a insung uva chun amu tan ahi. Athum uva chun Jennifer chu akile le in abol pan kit tauvin ahi. Jennifer chu nana in ahung jam doh tan ahi. Ahung jam a lampi gamla a chun ahung jam nalai a chun police khat hi amu tan ahi. Police pa koma chun ima jouse aseipeh in, aseipeh chai chun Jennifer toh police pa chu, police pa chun Jennifer chu hungin gave hon te tin a in langa chun apui phei tan ahi. A in langa chun aga pui phei in police pa chun a check lele in investigation aga bol lele in, ahivang chun imacha amu pon, a last na chun mi ha hi amu in ahi. Mi ha amu phat na chun Jennifer koma chu chi koi ha ham ti hi adong lele in ahile, Jennifer chun ken ka imacha kahe poi atipeh le, police pa chun atahsan pon ahi. Hungin khatvei check nge tin, Jennifer chu aga check got na ahile Jennifer chun ngai hih e, iti nei check ham ti ho chu asei tan ahi. Ahivang chu police pa chun asei, aga force thim phat na chun Jennifer jong chun imacha alo ji ahet lou phat na chun aga kicheck sah tan ahi. Aga kicheck sah lai tah chun mi thum chu ahung lut in, alut na chun ahedoh tan ahi. Jennifer chun chipa jong hi police pa amaho lah a jao ahi ti ahedoh tan ahi. Chomkhat jou a chun police ho le cha thum ho chu thakhat na ahung pang khom uvin Jennifer chu atoka ho akile le abol in atoka ho chu a-at peh uvin asangkhol ho chu abo keh peh tauvin ahin, akeuvin akoi kit tauvin ahi. Aloi khat Andy kiti pa chun camera akap lele ahin, khat ho chun asangkhol ho abo tel phat na chun Andy hi kitim jou talouvin, ama chun a camera chu midang khat achoisah kit tan ahi. Aloipa chu achoisah in ama chun Jennifer chu aga kol lele tan ahi. Aga kol lele jou a chun, sex langsang hi ahin manpi tan, ahin rape pan tauvin ahi. Ahin rape ban neicha, ahin rape phei peh kit uvin, numeinu jong chu thimil leuva chu a rape mu tan ahi. Cha khat hon chu in lang kile u ahin, gamla langa chun che tauvin ahi. Chomkhat jou chun Jennifer chu ahung khah phat na chun akicha val in ama chu in a kona ajam doh a le lampi langa chun ahin tohkha kit uvin ahi. Lampi langa ahin tohkha phat uva chun Jennifer chu aman uvin apuidoh kit tauvin ahi mun chom a. Chua chu Johnny kiti pa hin camera akap kit in amaho thum hin ahin rape pan kit tauvin ahi. Ban neicha khat khat a ahin rape jou phat u chun numeinu jong hi athimil in ahung khah phat na chun aga angai le amaho kihouna ho chu as anom val lenge ti ho hi ana sei uvin ahi. Ahivang chun Jennifer jong chu ol tah in athouvin, ama jong chu lampi lang chu ahin jon phei tan ahi. Ahin jot phei a chun amaho pasal ho chun anung ahin jui uvin akile le ahin sei kit pan tauvin ahi. Comment ho nal tah tah ahin pe kit uvin ahi. A last na chun mi khat pa chun hungin bol kit ute anom val lenge ti ahin sei kit in ahi. Numeinu jong chu lei ahin phah diu kona hi, lei a kona chu kichom lha a ahi tan. Chua chun police pa hin numeinu chu akichop lhah jou phat na chun ama chu ahung kicha jep in, chuteng chun numeinu hi mun dang a mi ham khat toh, mi ham khat in hin tohkha hen lang, seidoh le eiho hi ipoi diu ahi ti hi tijatna ahin nei kit tan ahi.